haganupan. Horas. Selamat hari Minggu. Hubanta haganupan kuria na hinaholongan ni Tuhan Kristus. Tarpuji ma Ia na totap manramoti pardalanan ni pargoluhanta das bani sadari on. Sadari on masuk hita ma Minggu pa-16-hon dob Trinitatis, mangihutkon topik Naibata na pansing anjaha sibotoh haganup. Bosan hanami tema GKPS tahun 2025, pakon subtemani, hasadaon pakon pangidangion na marbuah. Subtema, lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan, na domma ipilih janah itotapkon hita laho marbuah. Paima buka hita kebaktianta, ase alat komunikasi, ima inonaktifkon hita, atau silent, ase boi holi ibarat kebaktianta. Buka hita ma kebaktianta, masuk hita saat teduh. Saat teduh mulai. Amin. Dear ma hita jongjong, mandoding hita humbani Haleluya nomor 306, bait 1 pakon 2, Huhamegahkon do in tongtong. Ibagas Goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ise do na boi tangkog hu dolog ni Jahowa? Ise do na boi jongjong bani iananni na pansing in? Partangan na borsih ampa paruhur na pitah, halak na so mandalankon tonduy bani na so margagan, ampa halak na so ra marbija laho manipu. Ia ma na manjalo pasu-pasu humbani Jahowa, pakon hapintoron humbani Naibata na paluahkonsi. Haleluya, haleluya, haleluya. Ham Tuhan Naibata pargogoh na so tarimbang, pansing do Ham, tapi gok dousa do anggo hanami. Tapi ibagas idop ni uhurMu, sirsir do Ham manohu sagala na porsaya Bamu. Halani ai, marhitei parsombahan nami on, mangarap do hanami ase papansing, janah pabayu Ham ma uhur nami marhitei hataMu. Bere Ham ma bannami uhur na hinsah manangihon hataMu, ase ibotoh hanami mangkagoluhkon rosuh ni uhurMu. Jalo Ham ma pamujion nami on mangunsagahkon idop ni uhurMu. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hundul kuria mandoding. Mandoding hita bani Haleluya nomor 356, bait 1 das bani bait 3, Hita Ganupan Pardousa. Tangihon hita ma gantih ni titah na 10 in, ai ma na tarsurat bani Kolose bindu 3 ayat 5 das hubani 10. Ai pe, bunuh nasiam ma pangarusion nasiam na i tanoh on, panriah-riahon, habutakon, hisap-hisap, sura-sura jahat ampa uhur haut, ai ma parnabateon na legan, ai halani ai do roh ringis ni Naibata. Anjaha ai do idalankon nasiam hinan, sanggah ibagas ai ope goluh nasiam. Tapi sonari, ambukkon nasiam ma haganupan in: ringis, gila hajahaton, panrisaon ampa hata sumsam humbani pamangan nasiam. Ulang ma marsiradungan nasiam, ai domma itanggali nasiam jolma na buruk in pakon pambahenanni. Anjaha domma ipakei nasiam na baru in, na pinabaru domu hubani rupa ni na manompasi, ase marpangurasion. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, pargogoh hian ma ahu, mamporjahon titah-Mu ai. Amen. Mandoding hita. Mandoding hita bani Haleluya nomor 300, bait 1 das bani bait 3, bani bait 3 ni riap hita jongjong. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na pansing anjaha na sangap do Ham, na mangidah das hu bagas uhurnami. Ham do na patubuhkon hasintongan, hapintoron ampa hapansingon ibagas hadirionnami. Tapi seng ihaholongi hanami Ham humbani gok ni uhurnami, humbani putih ni atei-ateinami, humbani gok ni tonduynami, ampa humbani bois ni gogohnami. Goluhnami seng romban humbani hasintongan, hapintoron ampa hapansingon, na dob isoanhon Ham ibagas dirinami. Seng tarponophon hanami dousa pakon palanggaronnami in, ai talar do in haganup i lobeiMu. Sonari roh do hanami hu lobei-lobeiMu, mamboan haganupan dousa ampa hahurangannami in. Maidop ma uhurMu bennami, sasap Ham ma dousanami in. Suruh Ham ma TonduyMu hubagas uhurnami, ase tarbahen hanami mambalosi Ham ibagas hapintoron, hasintongan pakon hapansingon, ase boi hanami parsimada bani hagoluhan na sadokah ni dokahni, na binagahkonMu bani sagala na porsaya bani AnakMu, Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha haporsa hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Mangkopkop haganup do Ia matei, ase ulang manggoluh bani dirini bei na manggoluh in, tapi ase manggoluh sidea Bani, na dob matei anjaha mulak manggoluh mangkopkop sidea. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dousanta. Halani ai, patadingkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul kuria. Puji hita Tuhanta, mandoding hita bani Haleluya nomor 394, bait 1 pakon bait 2. Sai pasada Ham ma Tuhan. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani 1 Timoteus bindu 6 ayat 11 das hubani 16. Podah bani si Timoteus. Tapi ham siminik ni Naibata, maporus ma ham hunjai, parayak ma hapintoron, hadaulaton, haporsayaon, holong ni uhur, hasabaron ampa lamlam ni uhur. Habujurhon ma porang haporsayaon na madear in, tangkap hagoluhan sisadokah ni dokahni, Ai hujai do Ham idilo, anjaha ibahen Ham do na pangakuan na madear in i lobei buei ni saksi. Huparentahkon ma bam i lobei ni Naibata, sipagoluh haganup, ampa i lobei ni Kristus Jesus, na mambahen hasaksian na madear i lobei ni si Pontius Pilatus. Dalankon ma titah in, seng martikas, seng panurapon, ronsi talar Tuhanta Jesus Kristus. Ai jumpahkonsi panorangni, talar ma Ia bahenon ni na martuah in, pargogoh sisada-sada in, Raja ni sagala raja ampa Tuhan ni sagala tuan. Na sada in, na so ra matei, siiani haliharon na so tardohori, na so ongga nidah ni jolma, anjaha seng boi idah. Bani ma hasangapon ampa hagogohon sadokah ni dokahni. Amen. Martuah ma na manangar hata ni Naibata, anjaha na maribagaskonsi. Amen. Mandoding hita. Mandoding hita bani doding Haleluya nomor 501, bait 1 pakon bait 2, sada ma ganup bani ayat 2, riap hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sisada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe ari Adam, marhitei Tonduy Napansing, na manaron haparangit bani panorang si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh bani na matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoan ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Mandoding hita humbani doding Haleluya nomor 410, bait 1 pakon bait 2, O Tuhan, tangihon hanami. lobei persembahan pujian humbani Hosana Purba pakon Yonggi Purba, na mangihut persembahan pujian humbani lansia GKPS Cililitan, ilanjutkon na patoluhon sosialisasi panitia rapat kerja, rapat koordinasi, pakon pesta pembangunan GKPS Bandung Timur, sekaligus persembahan pujian bani sidea. Shalom. Bapa Inang, Naposo, ai ijon Hosana Purba, Yonggi Purba, laho pujian. Sidea on ai ma na manggoki undangan ni LPPD Jakarta na bulan Agustus, dan na domma das tuga-tuga ai banta melalui Bapa Jemaat ini. Jadi na mandaftar bani kuriata ai ma sebelumnya adong dua peserta. Ini terbatas persiapan ni peserta na berhalangan untuk ikut. Sidea na Hosana pakon Yonggi ma na ikut bani audisi LPPD Jakarta menuju Pesparawi Nasional 2026 di Manokwari, Papua. Jadi Bapa Inang, pelaksanaan ni ibaen holi Sabtu tanggal 11 Oktober 2026 di LPPD Kayu Putih Rawamangun. Jadi ipangindo dukunganta pakon tonggota ganup. Sidea on ma mewakili GKPS Cililitan untuk tampil audisi LPPD Jakarta. Janah tonggota, sidea holi mampu untuk mewakili GKPS secara umum untuk Pesparawi Nasional 2026. Jadi untuk ikut Pesparawi Nasional ai ma terbaik pertama. Tonggon hita andohar tercapai. Dengarlah, hai kawan, dengarlah laguku. Salom ma banta haganupan, Bapa Inang, sonai homa age na maposo. Selamat hari Minggu banta haganupan. Iya, Bapa Inang, hita haganupan, kuria ni Tuhanta. Bani ari sadari on, riap do pakon hita, ai ma hasomanta, panitia rapat kerja, panitia rapat koordinasi, panitia pesta pembangunan GKPS Bandung Timur. Ya, malas uhur. Janah bani panorang on sihol do sidea, hasomanta on, Bapa Inang, laho padaskon sipadason ni sidea. Sonai homa na sihol holi sidea laho padaskon puji-pujian hubani Tuhan marhitei doding bani ibadahta on. Dob hujai, ipangindo hanami ma hubani nasiam, ase hu lobei ma nasiam. Ase riap ma hita lobei, rombongan hun GKPS Bandung Timur. Horas banta ganupan, Bapa Inang, sonai homa na maposo, kuria ni arga ni Tuhan, GKPS Cililitan. Hanami ijon jongjong, ai ma na gabe panitia rapat kerja pendeta penginjil, rapat koordinasi pimpinan majelis, pengurus resort, anggota sidang sinode bolon sa-Distrik Pitu, pakon panitia pesta GKPS Bandung Timur, na idokkon bani tanggal 24, 25, pakon 26 Oktober na laho roh, atap pe bulan on tene, Oktober 2025. Bapa Inang, hanami ijon hadir dalam rangka sosialisasi hubanta, na marpardomuan hubani tolu horja na sihol ihorjahon hanami na gabe panitia, rapat kerja pendeta penginjil, sonai homa rapat koordinasi, teruskon pesta pembangunan GKPS Bandung Timur. Bapa Inang, paima iteruskon hanami sonaha situasi ni hanami di GKPS Bandung Timur, sonaha kondisi ni gereja nami di GKPS Bandung Timur, boi mungkin isaksian hita lewat video singkat. Salom ma hubanta haganupan. Ipadas hanami singkat keberadaan gereja GKPS Bandung Timur, Resort Bandung, na domma jongjong hubani tahun 2000. Bani panorang on, jumlah anggota jemaat berjumlah 166 jiwa humbani 45 KK. Janah ibadah parmingguan pakon kegiatan na legan ilaksanahon di ruko dua lantai dengan total luasan 120 meter persegi na berlokasi di Komplek Ruko ITC Baranangsiang, Kota Bandung. Bani ruko on, parmingguan nami ibahen di lantai dua, tapi halani lang cukup, ibahen tambahan di lantai sada dengan menggunakan visual infokus. Jadi anggo adong acara khusus, ruang ibadah penuh, bahkan beberapa anggota kuria lang dong be dapot tempat duduk. Puji Tuhan, bani jumlah anggota kuria na terus bertambah setiap tahunnya. Bani situasi ai, sihol ni uhur pakon tonggo nami, mambahen perluasan gedung gereja, marhitei mamboli sada ruko na berdampingan pakon na adong sonari on. Ase boi marminggu bani sada ruangan atap pe sada lantai yang sama. Sonai homa, haganup kegiatan, baik setiap seksi pakon kegiatan kuria, boi maksimal idalankon. Nasiam bapa, inang pakon na maposo, ase boi terwujud pembangunan atap pe perluasan gereja GKPS Bandung Timur, mangindo hanami bani dukungan dana pakon tonggo hubani nasiam haganupan. Janah bani dukungan nasiam ipadas hanami, diatei tupa ma hubani nasiam, Tuhan Naibata ma manramoti pakon mangkasomani hita haganupan. Songon hata ni umpasa ma, idurung ma haboras i tao ni Tao Toba, sai andohar ma hita horas-horas ihasomani Tuhan Naibata. Horas ma, Tuhan Yesus memberkati. Horas. Ya, ai ma situasi kondisi ni hanami, Bapa Inang, sonai homa na maposo, kondisi ni gereja ni hanami, na nuan dalam kondisi kebaktian khusus, kondisi ruangan ibadah ni full, janah lang boi be siat ibagas ruang kebaktian i lantai sada pakon lantai dua. Ase ai do kerinduan ni haganupan ni jemaat, ase ipabolak ma gedung gereja marhiteihon ni pembelian gedung na adong i sebelah ni gereja sonari, janah idokkon renovasi ase tambah luas janah boi markebaktian bani sada lantai. Janah sadalan hubani na domma itetapkon rapat koordinasi i distrik. Jadi hanami ma na gabe panitia homa untuk rapat kerja pendeta penginjil se-Distrik Pitu. Rapat koordinasi ari Sabtu iadongkon rapat koordinasi pimpinan majelis pakon pengurus resort, anggota sidang Sinode Bolon sa-Distrik Pitu on. Sonai ma riap do holi pakon pimpinan majelis na adong i GKPS Cililitan on. Baru patarni ari Minggu iadongkon pesta pembangunan GKPS Bandung Timur. Jadi total anggaran na ibutuhkon hanami untuk tolu kegiatan ai, Bapa Inang, rapat kerja, rapat koordinasi, pakon pembelian ruko, sonai homa renovasi gedung gereja, bahat ni 3 miliar. Tontu lang targogohi hanami, Bapa Inang, anggo pitah hanami do hansa na 45 KK. Ai do ase roh hanami hu lobei-lobei nasiam, Bapa Inang, mangelek, ase boi iurupi nasiam hanami. Tontu ibagas sada rumah do hita i GKPS on, terkhusus i Distrik Pitu. Arap uhur nami ase boi iurupi nasiam hanami, ibantu nasiam hanami na laho mangkobaskon horja rakor-rakor sonai ma pesta pembangunan GKPS Bandung Timur. Marhitei ni ai do, Bapa Inang, nongkan mungkin paima masuk hita hu ruang ibadah on, ibagihon hubanta amplop. Ibagas amplop ai domma adong struk. Jadi ai ma hiteita na laho mangurupi hanami, na laho mangkobaskon rakor-rakor sonai ma pesta pembangunan GKPS Bandung Timur. Janah ibagas struk ai lengkap do pakon nomor rekening pakon QRIS. Jadi boi do lang cash pe boi do, adong ibagas amplop ai struk lengkap keteranganni. Jadi ai ma mungkin penjelasan atau pe sosialisasi humbani hanami, Bapa Inang, ase santong hita boi mardalan horja on ibagas na dear, tonggo nasiam ma hanami ase boi mangkobaskon on ibagas na dear i lobei-lobei ni Tuhan. Jadi hanami ijon jongjong, Bapa Inang, roh homa mamboan siluah tongah-tongahta marhiteihon ni pujian atau pe vokal grup na boi persembahkon hanami tongah-tongahta. Jadi paima persembahan pujian, ondoskon hanami use bani PMJ. Iya, terima kasih Bapak Inang, sonai homa age na maposo. Iya, sisada angkula do hita. GKPS Bandung Timur, garejanta do tong ai. Cuma pelayananni halani daoh, ya, hasomanta ma ijai na menjadi PMJ, na menjadi majelis, na menjadi jemaat ijai. Daoh tu sidea marminggu hujon. Ya, hita pe sonai homa, daoh tu do hita marminggu hujai. Na domu hujai, patandahon hita ma sisada angkula do hita, saling marsidukungan, saling marsiurupan tene. Janah holi hasomanta on sihol padashon doding puji-pujian hubani Tuhan, janah sanggah sidea menyanyikan kidung pujian, kiranya hita haganupan boi ma mangisi amplop on, ya. Janah holi dob konsi sanggah penggalangan, hita pamasuk ma on bani galangan kantong hitam. Galangan kantong hitamta bani ari Minggu sadari on. Iya. Janah hubanta haganupan porlu ipabotohkon hanami, adong do homa malas ni uhur ni sidea marhitei proposal. Jadi padas banta adong 14 proposal, janah goran-goranni pe domma itodoh, iya, na lang itodoh pe boi do holi markontribusi homa untuk ai, janah boi ma hita dukung ibagas malas ni uhur Bapa Inang na maposo, Tuhan ma na manambah-nambahkon pasu-pasuni hubani pargoluhanta be. Sonai ma sahapnun nami, tarima kasih ma. Horas. Haleluya. Salom ma hubanta haganupan. Selamat hari Minggu, janah selamat marminggu ma hubani nasiam, na on ope ongga marminggu i GKPS Cililitan on. Penegasan warta tanggal 5 Oktober 2025, na parlobei partonggoan pangapohon kuria. Sihol adongkonon do pangapohon kuria hubani keluarga Bapak Jack Girsang, Inang Desi boru Munte, ai ma na ipamasa bani ari tanggal 5 Oktober 2025, waktu jam 11.30, siluk dob salosei ibadah Minggu siang on. Tempatni i lantai 2. Adongkonon do homa pangapohon kuria bani ari Minggu tanggal 12 Oktober 2025, ai ma hubani keluarga Bapak Johnson Sipayung, Inang boru Manihuruk, waktu selesai ibadah Minggu siang jam 11.30, tempat i lantai 2 GKPS Cililitan. Na paduahon, parpadanan sihol marhajabuan. Sihol pamasaonta do ibadah parpadanan sihol marhajabuan bani niombah ni kuria in, ai ma Hendra Niel Sinaga, niombah ni Bapa Sintua Insinyur Joshua Man Sinaga ondi, tinubuhkon ni Inang Ester Marliani boru Purba, pakon tunanganni, ai ma Andika Ristatia Harjo Subroto, niombah ni Bapa Brata Taruna Harjo Subroto, tinubuhkon ni Inang Renowati Harjo Subroto, ai ma na sihol pamasaon bani ari tanggal Sabtu 11 Oktober 2025, pukul 9.30 sampai salosei ianan i GKPS Cililitan. Na patoluhon humbani seksi kategorial. Na parlobei humbani seksi bapa, sihol adongkonon do PA kunjungan seksi bapa GKPS Cililitan, ai ma na ipamasa bani ari Kamis, 9 Oktober 2025, panorang jam 19 WIB, tempatni holi menyusul, jadi arapkon hubani haganupan bapa na dong i GKPS Cililitan ase mandihuti PA seksi bapa. Seksi inang, sihol adongkonon do homa PA seksi inang bani ari Rabu 8 Oktober 2025, panorang jam 17 WIB sampai salosei, janah iarapkon hanami hubanta haganupan inang ase roh mandihuti PA-ta. Na paduahon humbani seksi inang, kebaktian lapangan seksi inang saresort Cililitan. Sihol adongkonon do kebaktian lapangan seksi inang saresort Cililitan, ai ma na ipamasa ari Sabtu das hubani ari Minggu 11 sampai 12 Oktober 2025, tempat Wisma PGI Cisarua Bogor. Ipangindo hanami hubanta haganupan, halani das bani panorang on, na mandaftar inang hun Cililitan baru 23 halak, janah inang na dong terdaftar i kuriata hampir 250 halak. Jadi pangindoan nami, halani pendaftaran tutup ma bani sadari on jam 00 bodari, pangindo hanami hubanta ase mandihuti acara ai. Humbani na maposo, adongkonon do homa partonggoan na maposo GKPS sa-Distrik 7, na iadongkon ai ma bani ari Minggu tanggal 12 Oktober 2025, tempat i GKPS Kebun Jeruk, waktuni jam 10.05 WIB sampai salosei. Janah hubani nasiam na maposo, atik adong na domma marminggu i kuriata on tapi lape terdaftar, ipangindo hanami ase mandaftar hubani sekretaris jemaat atap pe langsung hubani sekretaris na maposo. Humbani seksi sekolah minggu. Guru sekolah minggu GKPS Citeureup na malayani bani sadari on ai ma GKPS Cililitan, janah na domma mardalan bani panorang on tene. Dobkonsi ai selanjutni partonggoan sektor. Partonggoan sektor ari Jumat tanggal 10 Oktober 2025, sektor 1 ai ma i rumah ni keluarga Bapak John Henry Sitanggang, tempat i GKPS Cililitan lantai 3. Sektor 2 i rumah ni Bapa Sintua Emeritus Lersiman Saragih, tempatni i GKPS Cililitan lantai 3. Sektor 3 i rumah ni keluarga Bapa Sintua Desbai Saron Sumbayak, Inang boru Purba, alamatni Jalan Dokter Ratna nomor 31B, Jati Kramat, Kecamatan Jati Asih, Bekasi, Jawa Barat. Sektor 4 i rumah ni keluarga John Hannes Purba boru Silaban, alamat ni sidea i Jalan Malaka, Kelapa Dua Wetan, Cipayung, Jakarta Timur. Sektor lima, i rumah ni keluarga Inang Lince boru Saragi, tempat i GKPS Cililitan lantai sada. Sektor onom, i rumah ni keluarga Bapa Sintua Darman Purba, Inang Manti boru Manullang, tempat i GKPS Cililitan i lantai dua. Selanjutnya, sermon hadomuan GKPS Resort Cililitan. Sermon hadomuan Majelis Jemaat Resort Cililitan iadongkon bani ari tanggal Rabu 8 Oktober 2025, waktu jam 19 WIB sampai selesai, tempat i GKPS Cililitan. Hubani hita haganupan majelis pakon calon majelis ase dihut hita, roh hita na laho mandihuti parsermonan ai. Horja banggal na mapansing, sesuai bani jadwal kegiatan pangidangion i kuriata on, bani ari Minggu tanggal 12 Oktober 2025, bahenonta do horja banggal na pansing atap PHBN i garejata on i GKPS Cililitan, ai ma bani ibadah pagi pakon ibadah siang. On ma HBN na paopathon bani tahun 2025. Domu hujai bani ibadahta sadari on, ibahen do ibadah persiapan ai ma na laho mandihuti horja banggal na pansing ai. Janah ipaingat hanami hubanta haganupan bapa inang na hinarga ni Tuhanta, halani dohor ma akhir tahun sonari masuk ma hita bani bulan Oktober, atip adong hita na lape mambere kewajibanta, atip adong hita na mambahen janji iman, na lape ibayar hita, ipaingat hanami ase boi ma ilunasi hita atap icicil hita, untuk rekening ni adong do tartulis i bani wartata. Jadi andohar aha gabe program ni jemaatta i kuria GKPS Cililitan on mardalan ibagas na torsa. Tuhan memberkati. Shalom Bapak Inang, mohon izin untuk beberapa menit menyampaikan sedikit berita dan himbauan. Jadi perkenalkan, saya Dr. Erida, saya merupakan sintua di gereja ini dan saya juga dosen di Fakultas Kedokteran Universitas Kristen Indonesia. Pada bulan ini kami akan mengadakan penelitian beserta dengan mahasiswa dan kami rindu untuk melakukannya di gereja kita karena ini juga bentuk pelayanan, karena ada fasilitas pemeriksaan laboratorium yang akan kami berikan kepada jemaat kita. Judul penelitian kami adalah profil marker inflamasi sistemik pada sindrom metabolik dalam kelompok usia reproduktif. Penelitian ini sudah melalui kaji proposal dan sudah lulus kaji etik dan juga sudah mendapatkan izin dari PMJ di gereja kita. Jadi sedikit saya sampaikan apa itu sindrom metabolik adalah suatu kondisi yang terjadi akhir-akhir ini dan banyak sekali menimpa kita kaum produktif karena kehidupan yang semakin bebas dalam hal makan, stres, dan lain-lain. Dan ini sangat membahayakan, kenapa? Karena akhirnya dapat menyebabkan beberapa penyakit kronik seperti diabetes mellitus dan penyakit jantung. Jadi kami terbeban untuk bisa melaksanakannya di gereja kita. Oleh karena itu kami berharap sekali kita boleh memberikan partisipasi dalam bentuk bersedia menjadi peserta penelitian. Sifatnya rahasia, tidak akan disampaikan, tetapi akan kami laporkan kepada PMJ dan nanti akan kita tindak lanjuti bagaimana kondisi, sesuai dengan kondisi jemaat kita. Jadi kriterianya adalah, kalau boleh Bapak Inang melihat pada slide, ada juga di warta, nanti akan saya sampaikan melalui ketua sektor, bahwa yang kita ambil adalah beberapa kriteria di bawah ini, punya tiga, minimal tiga dari lima itu adalah menjadi peserta dalam penelitian ini. Yang pertama obesitas sentral atau dalam bahasa Indonesianya perut buncit. Kalau wanita di atas 80 cm, kalau pria di atas 90 cm, itu sudah menjadi kriteria pertama. Puji Tuhan kalau kita mulai menyadari, mungkin tertawa karena menyadari ya. Lalu kemudian tekanan darah tinggi lebih dari 130 per 85. Kemudian gula darah puasa ya di atas 100 mg per desiliter, kemudian kadar trigliserida yang lebih dari 150 dan kadar kolesterol HDL, ini kolesterol baik, yang kurang dari 40 untuk pria dan 50 untuk wanita. Dan ini akan kami fasilitasi untuk pemeriksaannya, kiranya ada yang bersedia. Nanti kami akan kirimkan link kepada ketua sektor, mohon agar ketua sektor bisa membantu. Nah, setelah kita dapatkan 50 itu, kita lakukan pemeriksaan darah. Jadi di dalam darah itu nanti ada banyak yang mungkin terjadi dan ini bisa menjadi peringatan buat kita semua. Kami sangat berharap kita dapat berpartisipasi dan kami sangat berharap juga 1 bulan ini kami boleh menyelesaikan penelitian ini karena ada tahap laporan dan penulisan jurnal yang harus dimasukkan juga. Jadi masih panjang prosesnya, kiranya kita berkenan dan menganggap ini sebagai suatu hal yang positif untuk gereja kita. Tuhan memberkati. Pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Puji-pujian pakon tarima kasih isombahkon hanami hu Bamu Bapa na marianan i surga. Malas tumang uhurnami bani panorang on, ipatumpu Ham use hanami i rumahMu on Bapa, in ma na mangadongkon parmingguannami. Tarima kasih sombahnami hu Bamu, na tongtong iramoti Ham hanami bani ganup pardalanan ni goluhnami, bani ganup aktivitasnami sehari-hari. Tarima kasih ma Bamu Bapa. Tuhan, bani panorang on mangindo mangelek hanami hu Bamu, ase Ham tongtong na marramoti mangkasomani hanami haganupan na roh bani ibadah bani ari Minggu on. Ham tongtong na mamasu-masu pargoluhannami, bani hanami haganupan Bapa jemaatMu pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga. Ham do na manramoti hanami. Tuhan, mangindo mangelek hanami hu Bamu, haganupan program-program na adong i GKPS Cililitan, mulai humbani program seksi sekolah minggu, pemuda, seksi inang sonai humbani Bapa. Tuhan, marpasu-pasu ma Ham hubani haganupan program na laho sihorjahononnami, sonai homa program na adong i kurianami on. Ham na campur tangan Bapa, ase haganupan boi mardalan ibagas na tosa. Tarima kasih Bamu Bapa, bani panorang on Tuhan, iadongkon do homa pertukaran mimbar Bapa, ai ma na adong i GKPS Distrik 7. Marpasu-pasu ma Ham Bapa hubani haganupan na malayani. Ham tongtong na mambere hasehaton, mambere pikiran na torang hubani sidea haganup, ase tongtong mardalan ibagas na tosa pelayanan ni sidea, janah hubani haganupan hanami pe Bapa jemaatMu, tongtong ibagas na marmalas ni uhur, na mamuji pakon pasangapkon Ham. Tarima kasih ma Bamu Bapa, martonggo do ma hanami bani panorang on hubani orang tuanami na dob lansia, sonai ma Tuhan hubani hanami inang Naomi. Marpasu-pasu ma Ham hubani hanami haganupan Bapa. Hubani orang tuanami na dob lansia, pasu-pasu Ham Tuhan bani hari tua ni sidea, ase tongtong sidea gok malas ni uhur, janah tongtong marondolan hu Bamu haganupan orang tuanami na dob lansia. Tarima kasih ma Bamu Bapa, sonai ma hubani haganupan hanami inang Naomi. Ham do na mamasu-masu hanami, na mangkasomani hanami Bapa, na laho mandidik niombahnami Bapa, janah Ham do na mancukupkon haganupan aha na porlu bani keluarganami sonai homa niombahnami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Martonggo do ma hanami Bapa hubani haganupan bani perekonomian ni warga ni hanami jemaat GKPS Cililitan. Pasu-pasu Ham haganupan Bapa, aha pe na gabe usahanami keluarga lepas keluarga. Porsaya do hanami Tuhan ihasomani, berkati Ham do hanami na laho mangkorjahon haganupan horjanami. Janah icukupkon Ham do Tuhan aha na porlu ibani keluarganami haganupan. Sonai ma Tuhan, martonggo do hanami hubani haganupan jemaatnami na lang isebut hanami sada persada, na marulang tahun bani minggu on Bapa. Marpasu-pasu ma Ham hubani sidea, na umur itambahkon Ham hubani sidea, ase semakin roh orot ni tongtong sidea hu Bamu, totap mangandalhon Ham sidea bani haganupan kegiatan ni sidea. Tarima kasih ma Bamu Bapa, itonggohon hanami homa niombahnami Bapa, mulai na tingkat TK, SD, SMP, SMA das hubani perguruan tinggi. Marpasu-pasu ma Ham hubani haganupan niombahnami Tuhan, ase boi sidea Tuhan gabe contoh, gabe terang, ija pe sidea marianan, ija pe sidea marsikolah, ase boi sidea Tuhan gabe terang, gabe contoh na laho mangkosehon, mangkorjahon parsikolahan ni sidea. Janah Ham tongtong na marramoti haganupan orang tua Tuhan na laho mandidik homa. Sonai homa Tuhan, martonggo do homa hanami hubani pemuda-pemuda niombahnami Tuhan, na lape dapot horja Bapa bani panorang on, ase Ham do homa na patuduhon horja homa hubani sidea saturut hubani bidang ni sidea. Sonai homa Tuhan hubani niombahnami pe na lape mandapot jodoh homa Tuhan, porsaya do hanami, Ham do na patuduhkon jodoh hubani pemuda-pemudi nami Tuhan, na sahaporsayaon homa tongtong hu Bamu. Tarima kasih ma Bamu Bapa. Itonggohon hanami do homa Tuhan bangsa pakon ni negara nami bani panorang on. Tuhan, iondoskon hanami hu Bamu, aha pe na terjadi bani negara nami on ibagas gotoh-Mu do in Tuhan. Porsaya do hanami Tuhan, anggo rapkon Ham do hanami, aha pe na terjadi bani negara nami on, porsaya do hanami, Ham tongtong na mangkasomani hanami, janah boi do ilalui hanami in, anggo rapkon Ham do hanami. Tarima kasih ma Bamu Bapa, bahat tumang na laho sipangindoan nami hu Bamu, porsaya do hanami Tuhan. Ibotoh Ham do Tuhan aha na dong bani uhur nami haganupan. Halani mangelek, mangindo hanami bani panorang on, Ham do na mamasu-masu, janah porsaya do hanami Tuhan, aha sipangindoan nami, ibalosi Ham do in haganup. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, on ma tonggo nami hu Bamu, tonggo nami on jauh na humbani sempurna, na ipadas hanami, ibagas goran ni Anak-Mu, Tuhan Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Sihol ma hita manjalo hata ni Tuhan, songon ayat sihol hita diripotkan hita, janah mandoding hita humbani Haleluya nomor 320, bait 1 sampai bait 3. Ham, o Naibata. Tarpuji ma goran-Mu Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami, na manramoti goluh nami ronsi das bani panorang on Tuhan. Malas uhur nami boi hanami marparsaoran bani kebaktian nami on mamuji pakon pasangapkon goran-Mu Tuhan. Domma idodingkon hanami doding puji-pujian hu Bamu. Janah bani panorang on Tuhan, sihol hanami isisei Ham marhitei hata-Mu Tuhan. Andohar ma tongon Ham ma tongtong na mamasu-masu hanami. Tonduy-Mu Tonduy Na Pansing ma na sorap ibagas uhur pingkiran nami Tuhan, marhiteihon in lambin marbuah ma tongon haporsayaon nami, janah lambin orot hanami hu Bamu, janah boi hanami mandalankon goluh nami romban hubani harosuh ni uhur-Mu. Ondoskonon nami ma goluh nami ronsi ibadah on Tuhan, janah ondoskonon nami ma penyampaian hata-Mu Tuhan, hita ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Shalom ma Bapa Inang hita haganupan. Jadi domu bani pertukaran pelayanan pimpinan majelis guru-guru sekolah minggu sa-Distrik Pitu, iadongkon bani panorang on. Jadi bani panorang on ituduh preses do hanami kuria GKPS Citrep, na hinan na margoran kuria GKPS Cibinong. Mase marubah, alani memang garejanta i berada di domisili Kecamatan Citrep. Naik protes do homa jemaat ai, ase lang baenon be goran Cibinong. Anggo goran Cibinong do i Kabupaten Cibinong ma. Hape kuria ai berada di Kecamatan Citrep. Ai do Bapa Inang ase margoran sonari GKPS Citrep Resort Bogor. Nai do ase bani panorang on hanami ma ijon. Jadi puji Tuhan, malas uhurta hape boi hita marhasadaon bani panorang on tuduh kuria tene. Hasoman nami par GKPS Bandung Timur, hasoman nami GKPS Cililitan, boi hita marsada tene bani panorang on. Tapi nai pe Bapa Inang hita haganupan, alani baru pe pertama kali hanami roh ijon. Ase pe memang ongga do hanami markuria ijon. Tontu hata ni poda ni na matua do mangkatahon tene. Tubuh bona ni hamonang i lambung ni bona ni gambiri. Anggo margareja diri hu kuria ni hasoman, parlobei do nini ma patandahon diri. Jadi ipatandahon nai ma diri nami tene. Hanami na margoran Bapa Sintua Jantian Purba Tambak. Inang Sinduma, Elizabeth Simanjuntak. Domma inaek-naekkon Tuhan Naibata dua niombah, sada dalahi, sada naboru. Janah iporsaya do gabe ketua majelis atau ketua kuria GKPS Citrep periode 2025-2030. Ai ma hanami na marambilan bani panorang on. Hasoman nami na maragenda bukan ai, ai ma Bapa Sintua dan Rosa di Tambak. Yang sebelumnya Ronald Purba Pakpak. Jadi domma inaek-naekkon Tuhan Naibata dua halak niombah, sada dalahi, sada naboru. Jadi na patoluhon na sipondoring ai ma Bapa Sintua Jordan Sipayung. Inang Sinduma Ellen boru Girsang. Ma Bapa on ma gabe sekretaris jemaat nami untuk periode 2025-2030. Janah domma inaek-naekkon Tuhan Naibata sada anak dalahi. Nai ma perkenalan singkat Bapa Inang tene hasoman. Tontu dob ibadah porini ibuka ma partuturan, buei ma partuturan, anggo domma ibotoh margana nai do Bapa Inang. Jadi masuk hita bani dilanta bani panorang on Bapa Inang, na ibuat bani Habakuk bindu 1 ayat 12 das hubani ayat 17. Sonon ma ihatahon. Ai lang Ham do humbani na basa i ari, ale Jahowa Naibatangku, na mapansing bangku? Seng anjai matei hanami, ale Jahowa. Bahen uhum do ase ipabangkit Ham ia, Ham batu ginggingku, bahen panjoraon do ase ipajonam Ham ai. Ham parmata na pitah, gabe seng tarpaida-ida Ham na masanggor, anjaha seng tahan Ham mangkawa na so sintong, mase ma ipaida-ida Ham halak sipangose, hape siluh Ham, ai ma sanggah na binondun ni halak parjahat jolma sipintoran humbani. Gabe songon dengke na i laut, ai paturuthon Ham jolma in, usih songon gilok-gilok na so marraja. Ganup do isintak marhitei hayu hu atas, itarik marhitei jalani, anjaha ipatumpu sidea hu bagas gurungni, marmalas ni uhur do ia halani ai anjaha marolob-olob. Halani ai do ase manggalang ia bani jalani, anjaha manutung dahupa ia bani gurungni. Ai halani ai do buei parbagiananni anjaha mantin sipanganonni. Sintakonni ope na nipodangni torus, anjaha nunutonni mamunuhi bangsa-bangsa lang maralang-alang. Ai ma pardas ni ambilan Bapa Inang hubanta haganupan bani panorang on. Martua ma hita na manangar hata ni Naibata, anjaha martua ma hita na mandalanhon hata ni Naibata bani pargoluhanta Bapa Inang. Jadi, ra do sipata Bapa Inang hita haganupan bani goluhta on, ra do hita mandongei tene, ra do hita bani goluhta on, halani memang kehidupanta dalam keadaan tidak baik-baik saja. Santabi marsambung-sambung bahasa tene, ase pe bahasa juga bani panorang on. Gati do halani parnaboritan hita mandolei. Gati do halani parnaboritan hita marosuh. Ra do homa halani homa pansarian. Ra do halani jabatan. Gati do hita mandolei halak Kristen, masih lalap songon jabatan diri dibilang nai do. Janah gati do hita protes hubani Tuhan bani panorang ai. Bapa Inang hita haganupan, apalagi jaman sonari on homa. Hataridahan ni bagi ni situasi kondisi, na gati homa keadilan na memang bisa dikatakan tidak bisa ditegakkan di negara on. Bahkan para pemimpin-pemimpin kita pe bahat do homa memang bertindak langsung ni harus rakyat ni tene. Jadi bagas pargoluhan inang Bapa Inang, gati do hita protes bani goluhta on. Tapi Bapa Inang, na porlu sibotohonta, lambin on, uba sonari situasi ni jum, ibagas pargoluhan ni na do Bapa Inang. Gati do hita bani goluhta protes, atap adong refleksi hubanta. Hape 30 tahun ma usiaku sonari on, iramoti Tuhan do hau. Idihuti hita do proses pargoluhan on. Gati do hita lebih mengutamakan protes tanpa menyampingkan proses pargoluhan on. Hape sebenarni pangarapan ni proses ai do na mambahen hita mendewasakan iman. Hanami pe maruntol do i kuria GKPS di Taraban, 23 tahun hanami, 19 tahun hanami lang boi tempati hanami ianan nami ai. Bagi do ibahen nami. Ibahen asal ari raya kurban ibuka nami do ma kurban. Ibahen do ma sumbangan segala macam, ibahen do pendekatan. Hape sasintongni do pe proses ai hingga tahun 2021 sebelum Covid ai ma boi hanami ijai, puji Tuhan. Ase pe lape adong IMB ni. Sompat do homa bani panorang ai, alani nongkan ai proses pergantian kuria ai pe hanami sampe laho sensus ma margareja i kuria nami. Anggo lang per kecamatan on, lang boi nasiam margareja ijon. Sampe sonai. Hape ai maningon ai, proses ai maningon diuti hita do bapa inang. Seiring dengan proses, adong homa na patundon dalan. Adong sahalak na horja i BNPT, na memang dia punya otoritas di wilayah ai. Ujungni mangurupi ma ia, halani inang ni parinangon ni boru Siregar. Ai do na mambaen hanami boi homa langan be gang ni, malas uta. Hape anggo na tuli mate pe bapa inang, proses do na mandewasa hita ase boi manjalo ganupan ai. Bapa inang hita ganupan mangidah situasi on pe domma tarjadi hape lang hita sonai. Paima manggoluh hita pe Nabi Habakuk pe domma mangalami ai. Maruntol do ia mangidah bangsa Juda, bangsa ni Jahowa ai. Taridah homa ijai ketidakadilan raja-raja. Janah paling parah ni homa, anggo ayat 5 ibuka hita, ibasa hita. Bangsa Tuhan Naibata laho manguhum bangsa Juda bani panorang ai, ibaen do ma bangsa Babel, bangsa Kasdim. Na sibotoh hita bangsa Babilon, bangsa Kasdim on na manandai Tuhan Naibata. Bangsa na beringas ni, bangsa na memang kejam. Mase ma Tuhan ibaen Ham halak na mananda Ham, halak na parjahat do ibaen Ham manguhum bangsaMu. Jadi anggo hita pauli ijai, bapa inang hita ganupan, anggo ibasa hita bani ayat 10 sampe ayat 15, boi digambarhon ma songon dengke ni. Dengke na lang marraja ni. Na do dengke. Anggo dengke ai kan nelayan na buat desa dulu ni sonari. Apalagi membuat artikel na sonari terkenal ai jalan-jalan atau berani netek pe dapot, na banggal pe dapot. Na mardosa pe, na mardosa orang, na lang mardosa pe ona. Na i ma situasi ni kondisi ni bani panorang ai, ibagas tonggo ni Nabi Habakuk bani panorang ai. Mase sisip Ham Tuhan mangidah ai. Hape bani ayat 12 ihatahon do, adong do pengakuan iman ni Nabi Habakuk bani panorang ai. Ihatahon do, Ham do Naibata na kekal nini. Iakui Nabi Habakuk do songon karakter ni Allah bani panorang ai. Ihatahon ai ma, Ham do domma adong sejak zaman dahulu. Domma kekal artini. Artini ai Allah itu sudah ada sebelum segala sesuatu diciptakan. Ham do Naibata nami bani masa ia. Na mangihut ihatahon do Ham do na pansing, Maha Kudus. Ham do simada hangoluan, lang mate hanami. Tapi mase ma. Alani ayat 13 ihatahon Ham do parmata na pitah, gabe seng tarpaida-ida na masam nini. Artinya, ihatahon do ijai, Engkau itu Maha Suci, Tuhan. Untuk melihat kejahatan ai pe lang boi Ham mangidah kejahatan. Ihatahon do, mase ma ipaida-ida Ham halak na sipangosei, hape sip do Ham nini. Anjaha seng tahan Ham mangkawahkon na so sintong nini. Sebenarnya aha do maksudmu, aha do rencanamu bani haganupan bangsa on? Domma ihatahon Ham do seng tahan Ham mangkawahkon na so sintong, hape sip do Ham. Patuduhonmu do bangsa Juda bani panorang ai, ya, bagaimana keadaan tidak merajalela, na memang merajalela bani panorang ai. Mase ma ipake Ham bangsa Juda on? Jadi refleksi do buat Bapak Ibu kita. Bani parpadaton, apalagi na markuria. Ra do ma bangsa sileban ai ibaen mangulaki hita. Iolat do hita, anggo lingkungan domma yakin hita manjalo hita. Tapi hati mardorong. Lang iboto hita jaroni ai. Marsombat-sombat segala macam roh sidea mangulaki hita. Seng sitanda Jahowa ia. Ia do roh malarang hita. Baru beberapa waktu yang lalu kejadian yang tidak baik ini. Tidak do maaf. Bahkan kebebasan na domma diakui dalam hukum pe, boi dope ibengkokkon, boi dope dilanggar. Jadi ai do refleksi, Bapak Inang. Ternyata maning refleksi do hita na do sebenarnya keberadaan ta bani panorang on. Bapak Inang, ida manrade bagi Tuhan ai, alani memang kesombonganta. Bangsa Juda bani panorang ai wajar do iuhum Tuhan Naibata. Tapi mase ma na ibaen manguhum ai, ai ma bangsa Juda. Porini hita pe sonari bani panorang on. Dengan segala keangkuhan, dengan segala kesombongan, gati do hita sonari terlampau yakin dan pede hita. Apalagi na lalu bangun gereja. Santabi bani nasiam songon nami parbanding timur. Alani bahat pengalaman ijai. Duit sudah di tangan, izin dari pemerintah sudah ada, segala macam. Tapi tong lang saut bangun gereja. Adong pengalaman na songon gereja GKPS Harvest, nah. Artinya yang mau datang ceritakan ini sengaja. Kadang kita terlampau pede dan terlampau sombong tanpa mangindo sonai do petunjuk hubani Tuhan. Lang marproses, kepingin yang instan. Gati do hita Bapa Inang bani pargoluhanta on. Bani goluhta on, apalagi domma sukses, gati do hita menyombongkan dirita. Sarupa do ai boi pakon bangsa Babel bani panorang ai. Dob iporangi iuhum sidea ma bangsa Juda ai, aha do na ibaen sidea? Manggalang do sidea bani jalani, anjaha manutup dahupa ia bani uhumni. Ai halani ai buei parbagenanni anjaha mantin sipanganonni. Gabe ibotoh hita do sidea parjahat, hape terjadi timbul kesombongan bani sidea. Memang sonai do bangsa ai. Igapon sidea do halani memang kecanggihan ni bahkan bani panorang ai boi hatahon bangsa Babel ai ma bangsa na sukses, janah bangsa yang memang andal di dalam berperang. Jadi iagapkon sidea do ai, janah manggalang do sidea bani dewa sandiri, ai ma dewa Neptunus atap pe dewa Dagon. Janah sidea pe mengagung-agungkan dengan kekuatan mereka. Na do introspeksi banta Bapa Inang, gati do hita sonai. Kesuksesan sekarang yang kita raih, kita terlalu sombong. Kita merasa bahwasanya kita itu udah termasuk orang pintar karena kepintaranku dulu ya. Hape lang ibotoh hita anggo irunut hita ai nongkan ai proses ai, na do hita boi gabe pintar, boi do hita gabe sintong, boi do hita sukses bani panorang ai. Adong do proses panompaanni ai, na memang cukup mangurupi hita. Janah na terakhir ihatahon bani ayat 17, on ma na tonggoni, ase pe nongkan ai protes do Nabi Habakuk bani panorang ai. Adong do sungkun-sungkunni, ihatahon sintangkonni ope bani podangni totos anjaha nunutonni mamunuh bangsa-bangsa lang maralang-alang. Jadi memang Nabi Habakuk on termasuk nabi istimewa do, na memang ia memang boi do ia memang banyak berdialog pakon Tuhan. Na do hita mangaruntol bani pargoluhanta. Huja ni, hubani Tuhan do laho ni. Atap na hu sosial media. Gati dan do halak martinggi ni bapa pakon inang, laho hubani sosial. Ima ho sonon, sonon, sonon ini. Tapi dia punya hiburan, bisa sabi. Na pasti, cini tengah kan ngomong sonai, lang nai, bapak inang. Tapi gati do sonai. Bukan hanya orang tua, yang muda juga demikian. Putus tunangan, putus pacaran, ibarat apa di TikTok ni, atau na segala macam di media sosial lain. Nah, itu. Lagi foto kita parputus ni halani. Lang nai do. Kita lebih menggampangkan dan bahkan pergumulan gereja-gereja itu gati do sonai, kita terlampau arogan, bahkan kita buat di media, panggil media agar bisa diketahui bahwasanya ketidakadilan. Kita selalu berbicara di media, lang nai do. Hape dituntut do ijon. Hape Tuhan Naibata, Bapa Inang, lengkap pe patutuponni haganupan bangsa ai tulus sonai. Anggo bani ayat 2 boleh tarida do, bahwasanya bangsa Babel ai iuhum Tuhan Naibata do. Ase ihatahon do ijai nongkan ai, sintangkon ni ope nani podang ni torus anjaha unuton ni mamunuh bangsa-bangsa na maralang-alang. Artini on tarida on sada pertanyaan terbuka na membutuhkan suatu jawaban dari Tuhan. Jadi artinya ijai, apakah Babel itu akan terus menindas bangsa-bangsa ai? Apakah sampai kapan Tuhan membiarkan ini terjadi? Jadi jawabannya domma i bindu 2. Jadi Bapa Inang kita ganupan, ibagas pertanyaan na terbuka ai, tontu ibagas na paima-imaon balosni, tontu maningon do hita sesuai temanta nongkan ai. Naibata na pansing anjaha sibotoh haganup. Tontu ibagas na paima-imaon balos ni Tuhan. Manggoluh ma hita ibagas na pansing. Jala porsaya hita ibotoh Tuhan do haganupan na porlu buatta. Ai temanta, Tuhan do sibotoh haganup. Ibagas sura-sura ni uhurta, ibagas rencananta, Tuhan do sibotoh haganup. Ai do ase ulang ragu hita Bapa Inang. Ulang langsung samintor hita protes terhadap apa yang terjadi. Ra do halani lupa ma hita na boritan, protes lalu bani Tuhan. Mase ma halani boritan Tuhan. Lang do kondisi jabatan ai nongkan ai, lang do, domma 25 tahun horja sonon-sonon lalap. Hape simbalo ai, lang mananda ham. Baru pe jabot ma bana pakon au sonari. Lang ai hape tujuan ni Tuhan Naibata. Tujuan Tuhan Naibata ase boi do ma mendewasahon hita ibagas haporsayaon ai. Maningon iuti hita do proses ai, proses sonaha haporsayaon boi tubuh hubani Tuhan, ase boi hita mandalan harosuh ni Tuhan Bapa Inang. Bahkan tanggo nongkan ai domma malas, domma ipatuduhkon na hasoman GKPS Bandung Timur. Sonaha do haporsayaon ni Nabi Habakuk bani bindu 3 ayat 17. Domma doding ni na paduahon ai. Age pe seng marbunga ijai hayu ara, anjaha seng marbuah hayu anggur. Lambang ia hayu jetun, anjaha seng mambere gogou age juma, ras seng biri-biri humbani iananni, anjaha seng dong be lombu ibagas harang, age sonai marolop-olop do ahu ibagas jabuan. Bahenon hita sonai do haporsayaon ni Nabi Habakuk bani panorang ai. I lobei matani do ketidakadilan ai merajalela, protes do bana ia bani Tuhan, tapi bani haganupan ai, ibotohsi do hape dirini. Seng talup hape ahu protes bani Tuhan. Marhaporsayaon dia. Ase Bapa Inang, topikta nongkan ai, hakikatni artini nongkan ai. Naibata na pansing anjaha sibotoh haganup, on ma hakikatni, Allah itu adalah kekal. Baal, marpuasa, mangkasomani janah mangurupi aha na hubanta. Sejarah ondoskon hita ma sagala porsaya bani goluhta bani Tuhan mamean. Halani ai Ia do penolong na tetap hubanta. Lang marhitei media, karena media sosial segala macam asi pe. Bahat do sonari ketika dikirim ke media sosial bahat na memang mangurupi. Contoh, halani memang butuh biaya, lebih bahat mangurupi. Tapi sungkun-sungkun, itukah memang menjadi jalan keluar bagi dia? Apakah cukup hanya memang ketika dia butuh dana, diberikan dana, selesai sampai jalan? Langkah ke Bapak Ibu. Jadi anggo ihatahon bani Heber 13 ayat 5, sabonar na so tadingkononku do Ho, sabonar na so patorutonku do Ho. Tuhan Naibata. Artini Bapa Inang, lang tadingkon Tuhan hita, lang patoruton ni Tuhan hita bani haganupan pargoluhanta. Bani haganupan sitaronon banta bani panorang on, di dalam kondisi kosong, di dalam kondisi tidak baik-baik hita bani panorang on, seng hape tadingkonon ni Tuhan, janah seng patoruton ni Tuhan hita bani goluh on, sonai terus. Na pasti Tuhan Naibata ai ma Tuhan na pansing, janah Tuhan sibotoh haganup bani pargoluhanta. Seng patoruton ni hita, sonai torus marsitaronon. Ase romban ma hita Bapa Inang, marhaporsayaon hubani Tuhan Naibata, bani haganupan ni pargoluhanta. Amin. Sonai ma das ni ambilanta, martonggo ma hita. Ham Tuhan Bapa nami, ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami, tongtong domma ipagolpa Ham hanami Tuhan. Bani haganupan pargoluhan nami, gati do hanami holsoan, gati do hanami mandodeh Tuhan, tapi ipasingat Ham do hanami bani marhitehon hata-Mu bani panorang on Tuhan. Seng anjai patoruton-Mu, janah seng tadingkonon-Mu hanami bani haganupan sitaronon pakon pandodehon Tuhan. Ibere Ham do gogoh bannami, ase ibagas na marpangarapan paima jawaban Bamu Tuhan, ase boi hanami margoluh na pansing i lobei-Mu. Boi hanami homa gabe berkat bani ganup hasoman, age pe situasi kondisi pargoluhan nami memang tidak baik-baik saja. Halani ai Tuhan, marhitehon hata-Mu Tuhan, ipagolpa Ham do hanami ase tongtong marhaporsayaon Bamu. Ase Ham ma tongtong mamasu-masu hanami pribadi lepas pribadi, bani haganupan horja nami, bani haganupan usaha nami, bani haganupan partolon-partolon nami Tuhan. Porsaya do hanami, Ham do tongtong na mangurupi hanami. Tonggonan nami, hasoman nami, kuria GKPS Cililitan. I tonggonan nami sidea Tuhan Bamu, ase Ham ma tongtong mamasu-masu kuria on Tuhan. Mamberehon hasadaon ni uhur hubani majelis sonai age pagori kuria boi marhasadaon Tuhan. Manatang haganupan horja pangidangion, ase boi marhitehon haganupan in Tuhan, ibagas na sada uhur Tuhan sidea pasangapkon goran-Mu, mamuji pasangapkon bani haganupan kegiatan in Tuhan. Martonggo dope hanami bani haganupan na masa i kuria on Tuhan. Tarlobih hubani hasoman nami na ibagas rawat inap atap pe ibagas rawat jalan atap pe pemulihan. Bapa Paber Simarmata, Inang Adelina Sirait, ibagas na rawat jalan. Inang Iwan Aritonang, niombani almarhum Bapa Sintua, Inang Sintua Lesmariani boru Purba, ibagas na pemulihan i rumah. Inang Sorta Silitonga, pemulihan i rumah. Inang Sintua Risma Saragi, pemulihan i rumah. Inang Samina Saragi, orang tua ni Inang Erisnawani Purba, pakon Inang Sintua Benny Mandria Purba, Ibagas na pemulihan i rumah, inang P. boru Pangaribuan, orang tua ni Kapten Riki Silitonga boru irawat i rumah, Brina Damanik na maposo ibagas pemulihan i rumah pasca operasi, Bapa Suesdin Saragi na pemulihan i rumah, Bapa Sintua Doktorandus Jamulianer Saragi M.Pd. pemulihan i rumah, Deron Purba niombah ni Bapa Rimson Purba pemulihan i rumah, Bapa Broni Girsang pemulihan i rumah, Bapa Darwin Munte, tulang simatua ni Bapa Sintua Andi Parulian Sinaga na pemulihan pasca operasi, Jeriko Nainggolan sekolah minggu irawat i Rumah Sakit Polri, Bapa Josni Girsang pemulihan i rumah Tuhan. Haganupan hasoman nami on ibagas na pemulihan ronsi na irawat inap Tuhan, ondos hu tanganmu ma sidea Tuhan. Ham do haroan ni sagala pasu-pasu bennami Tuhan, Ham do sipanambari na tarsulur in Tuhan. Ondoskonon nami ma sidea hu tanganmu Tuhan, porsaya hanami Ham ma na mangurupi, na mamasu-masu, ronsi keluarga na magabaru Tuhan. Ham mambere gogo, ronsi manjagai haporsayaon ni sidea bani sitaronon pakon na masa on Tuhan. Ase marhitei na ganupan in Tuhan, pasu-pasumu marhitei tambar, sonai homa tindakan na iadongkon Tuhan, in ma dalanmu na laho mambahen pemulihan bani angkula ni hasoman nami on Tuhan. Ase ondos hu tanganmu ma sidea Tuhan, panorangmu do bahenonmu sidea holi boi homa mulak ibagas na jorgit, boi marhasadaon, riap mamuji pakon pasangapkon goranmu bani haganupan partumpuan nami Tuhan. Ase Ham ma tongtong mamberehon hasadaon ni uhur bani haganupan tonggo on Tuhan, boi sidea pulih kembali humbani naborit ni sidea. Itonggohon hanami bani rencana panorang on adongkonon pertukaran pelayanan kebaktian Minggu sa-Distrik 7 Tuhan. Ham ma tongtong na masu-masu haganupan program pertukaran pelayanan na adong i Distrik 7, ai ma PMJ pakon guru-guru sekolah minggu, mamasu-masu haganupan ibadah in Tuhan, mardalan romban hubani harosuh ni uhurmu. Sonai ge masu-masu hasoman nami GKPS Bandung Timur na roh bani panorang on Tuhan. Ondoskonon nami ma haganupan rencana rapat kerja, rapat koordinasi, sonai rencana pembangunan GKPS Bandung Timur Tuhan. Ondos hu tanganmu ma sidea haganupan na laho marraker rakor, sonai ge pasu-pasumu bani haganupan na patumpuhon dana romban hubani rencana pembangunan in Tuhan. Na porsaya do na hanami Tuhan, Ham do harohan ni pasu-pasu ase haganupan in Tuhan ondoskonon nami hu Bamu, boi mardalan ibagas harosuh ni uhurmu. On ma das ni tonggo nami Tuhan, ibagas goran ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 23. Ise na manggalangkon banggal ni uhur, ai do na pasangapkon Ahu, anjaha ise na mardalan ibagas hapintoron, hubani do pataloronku hatuaonku. Sonari patumpu hita ma galanganta. Bapa inang hita ganupan, domu hubani minggu na laho roh, sihol hita manjalo horja banggal na pansing. Jadi domu hujai paima hita manjalo horja banggal na pansing, domma isepakati hita maningon do baenon bimbingan atap pe persiapan na laho hita manjalo horja banggal na pansing. Jadi sonari masuk ma hita hubani persiapan na sihol manjalo hita horja banggal na pansing minggu na laho roh 12 Oktober 2025. Mandoding ma hita. Mandoding hita humbani Haleluya 234 ayat 1. Tandai Ham ma ahu. Pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Tongon Tuhan, itandai Ham do hanami Tuhan bani parguluhannami. Jolma na gok dosa do hanami Tuhan. Martarima kasih do hanami bani pangkopkopionMu, bani na dob mate Ham iparsilang Tuhan na laho manobus hanami jolma pardosa on. Jadi tanda ni ai Tuhan, sihol ma hanami manjalo horja banggal na pansing bani minggu na laho roh Tuhan. Ase Ham ma tongtong na mamasu-masu hanami. Papansing Ham ma dirionnami Tuhan, na laho manjalo horja banggal na pansing in Tuhan. Ase tongtong hanami talup, janah parsimada bani harajaonMu Tuhan. Tarpuji ma goranMu ibagas goran ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Jemaat Tuhan, minggu na laho roh 12 Oktober 2025, sihol ma hita manjalo horja banggal na pansing. Hari ini kita akan menerima bimbingan penerimaan perjamuan kudus, sehingga kita boleh menerima perjamuan dengan benar. Perjamuan kudus adalah cara kita mengenang, bersekutu, dan menantikan perjamuan kudus sesuai perintah langsung dari Tuhan Yesus Kristus kepada gereja-gerejanya. Ini bukan sekedar ritual atau tradisi, melainkan sebuah perayaan kasih karunia dan peringatan akan pengorbanan Yesus yang mendalam. Dasar firman Tuhan ibuat humbani 1 Korintus 11 ayat 23 sampai dengan 26, sonon ihatahon. Sebab apa yang telah kuteruskan kepadamu telah aku terima dari Tuhan, yaitu bahwa Tuhan Yesus pada malam waktu Ia diserahkan mengambil roti. Dan sesudah itu Ia mengucap syukur atasnya. Ia memecah-mecahnya dan berkata, "Inilah tubuh-Ku yang diserahkan bagi kamu. Perbuatlah ini menjadi peringatan akan Aku." Demikian juga Ia mengambil cawan sesudah makan, lalu berkata, "Cawan ini adalah perjanjian baru yang dimeteraikan oleh darah-Ku. Perbuatlah ini setiap kali kamu meminumnya, menjadi peringatan akan Aku." Sebab setiap kali kamu makan roti ini dan minum cawan ini, kamu memberitakan kematian Tuhan sampai Ia datang. Berdasarkan firman Tuhan di atas, perjamuan kudus memiliki beberapa makna mendalam. Yang pertama, perjamuan kudus melaksanakan sebuah peringatan atau pememorial kita mengingat pengorbanan Yesus di kayu salib. Roti mengingatkan kita pada perkataan tubuh-Nya yang diserahkan bagi kamu, dan cawan pada darah-Nya yang dituangkan bagi banyak orang untuk pengampunan dosa. Ini adalah tindakan mengucap syukur atas keselamatan yang telah diberikan secara cuma-cuma. Na paduahon, perjamuan kudus sebagai sebuah persekutuan. Persekutuan dengan Kristus, kita bersekutu secara pribadi dengan Kristus. Kita menerima dan menghayati kasih-Nya. Persekutuan dengan sesama, dengan mengambil bagian dalam satu roti dan satu cawan, kita menyatakan bahwa kita adalah satu tubuh, yaitu tubuh Kristus. Ini mengingatkan kita untuk hidup dalam kasih dan perdamaian dengan saudara seiman. Na patoluhon, perjanjian kudus adalah sebuah pernyataan iman. Setiap kali kita merayakan perjamuan kudus, kita memberitakan kematian Tuhan. Ini adalah kesaksian publik tentang iman kita kepada Yesus yang telah mati dan bangkit. Kita juga menyatakan pengharapan kita akan kedatangan-Nya kembali. Jemaat Tuhan, bagaimanakah kita melaksanakan persiapan hati yang benar sebelum menerima perjamuan kudus? Firman Tuhan memberikan peringatan serius untuk tidak mengambil bagian dalam perjamuan kudus dengan sembarangan. 1 Korintus 11 ayat 27 sampai dengan 29. Jadi barang siapa dengan cara yang tidak layak makan roti ataupun minum cawan Tuhan, ia berdosa terhadap tubuh dan darah Tuhan. Karena itu hendaklah tiap-tiap orang menguji dirinya sendiri, dan baru sesudah itu ia makan roti dan minum dari cawan itu. Sebab barang siapa makan dan minum tanpa mengakui tubuh Tuhan, ia mendatangkan hukuman atas dirinya. Sebelum menerima perjamuan kudus, kita harus menguji diri sendiri dengan cara na parlobei introspeksi diri, memeriksa hati nurani. Luangkan waktu untuk hening dan bertanya pada diri sendiri, "Apakah dosa yang belum aku akui dan aku bertobat darinya? Apakah aku hidup dalam ketaatan kepada firman Tuhan? Apakah motivasiku mengikuti perjamuan kudus adalah untuk sungguh-sungguh mengenang Kristus atau sekedar rutinitas?" Na paduahon, pengakuan dosa dan pertobatan. Jika ada dosa yang Tuhan tunjukkan, akui di hadapan-Nya. Firman Tuhan menjamin, jika kita mengaku dosa kita, maka Ia adalah setia dan adil, sehingga Ia akan mengampuni segala dosa kita dan menyucikan kita dari segala kejahatan. Datanglah ke meja perjamuan dengan hati yang sudah dibersihkan oleh darah Yesus. Yang ketiga, merendahkan diri di hadapan salib. Sadari bahwa kita layak hanya karena kasih karunia. Roti dan anggur adalah untuk orang yang merasa butuh akan Juru Selamat. Datanglah dengan sikap rendah hati, mengakui bahwa tanpa Dia kita tidak berarti. Yang keempat, memperdamaikan hubungan. Jika ada perselisihan atau sakit hati dengan saudara seiman, bereskanlah terlebih dahulu. Perjamuan kudus adalah tentang persekutuan, dan kita tidak dapat bersekutu dengan Allah jika kita menolak untuk berdamai dengan sesama. Perjamuan kudus adalah anugerah Allah. Ini adalah undangan-Nya bagi kita untuk beristirahat sejenak dari kesibukan, mengingat betapa dalamnya kasih-Nya, disegarkan kembali oleh Roh-Nya, dan diteguhkan dalam pengharapan bahwa satu hari nanti kita akan merayakannya bersama-sama dengan Dia. Mari kita persiapkan hati kita menerima perjamuan kudus, sehingga minggu depan kita boleh menerima perjamuan kudus dengan benar di hadapan Tuhan. Datanglah dengan hati yang layak, penuh iman dan penuh syukur, karena Dia yang mengundangmu adalah setia dan adalah setia. Amin. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibatanta. Ham Tuhan Naibata, simada hanami pakon haganup goluhnami. Tarima kasih ma hatahonnami hu Bamu, halani iparmudu-mudu, iparorot janah ipasu-pasu Ham do goluhnami. Ibere Ham do homa parhiouon, hajorgiton, sipanganon pakon siinumon ronsi na porlu bani goluhnami. Tanda ni tarima kasihnami, iondoskon hanami do hu Bamu goluh pakon pasu-pasu na dob binereMu, na ipatumpu hanami on gabe galangannami. Papansing anjaha pasu-pasu Ham ma on gabe galangan na misbo i lobeiMu, bahen hasangaponMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Sai tambahi Ham ma pasu-pasuMu, janah sai lambin paganda Ham ma holong ni ateiMu hubannami. Ajari Ham ma hanami, ase lambin igalangkon hanami dirinami pakon hidanongonnami hubani harajaonMu bahen hamuliaonMu, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Tondi, daging ampa uhur. Tonduy, daging, uhur ampa gogoh in, ulang bahen na sambor, sai Bamu ma in, ningon gok Bamu ma ahu idokkon-Hu. Ase saud martuah ahu jabolonMu. Ham Naibata paridop ni uhur, ipasirsir Ham do sagala na porlu bannami, lobih humbani na niarapkononnami, lobih humbani ampa na tarpingkirhon hanami. Patubuh Ham ma holongMu na banggal in ibagas sauronnami, ase marhinsa ni uhur hanami mangkaholongi Ham bani ganup goluhnami. Bahen Ham ma hanami parsimada bani bagah-bagahMu na sumurung in. Jalo Ham ma hanami pakon tonggonami, marhitei Jesus Kristus, Tuhan na manggoluh anjaha markuasa rap pakon Naibata Bapa, ibagas hasadaon ni Tonduy Napansing. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na pansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma rosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on goluh ari-ari, sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon, sadokah ni dokah ni. Amen. ma nasiam, janah hupabangkit do hanima, ase laho hanima marbuah, anjaha ase totap buah nima ai, ase ibere bannima sagala sipindoon nima humbani Bapa in marhitei goranku. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparroh Tuhan Naibata ma hita, isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini hubani tonduyta be. Amen. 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 Horas ma hubanta haganupan. Aku ingin selalu.